Mizo gamte i tu laitaka hun khat a kipsak uh ahih leh pen tu kha a day 24 ni in ah, a day 24 ni, kha 2 kha 2026 ni in ah thukimna nei in ah, Pu Lalduhoma in ah thugenna nei in ah, Mizo numei peuhmah in ah namdang pasal a neih leh pen Mizo numei ahihna panin ah kiphiat ding a, Mizo tawh kisai kilkel nawn lo ding hi cih pen kipsakna kinei hi ci-in ah pulakna a nei uh ahi hi. In ah Mizote i sanggamte zong pen minam vai-ah pen a thuk mahmah le minam a thupisak mahmahte ahi uh hi. In ah hih vai tawh kisai in ah kuamah kuamah pen a kankuat le a nial om lo in ah mi a tamzaw in ah hih Zoom in ah kumpi, Mizo kumpite i meeting-na le vaihawmna ah pen hoih sa kim ciat uh hi ci-in ah kitheikhia ahi hi. In ah hih Pu Lalduhoma i party-te in ah hih dan a minam vai pen vei deuh in ah minam Mizote pen kem bit ngiat ding le Mizo gam bit ngiat ding cih dan pen a lunggulh ngiat party-te zong ahi uh hi. In ah hih Pu Lalduhoma in ah a gen nai leh pen tua banah pen hih pasal, Mizo pasalte in ah namdang zi a neih uh leh pen Mizo in ah kipom ding a, suan le khak ta a neih uh leh pen a tate uh zong pen Mizo in ah kisang ding hi ci-in ah pulakna nei hi. Ahi zongin ah Mizo numei peuhmah in ah namdang pasal a neih leh pen Mizo hihna pan kitawpsak ding a, Mizo tawh kisai kilkel lo ding hi. Tua ciangin ah ta a neih leh zong pen Mizo in ah a tate kipomsak lo ding hi ci-in ah zong pen pulakna a nei uh ahi hi. In ah Mizote zong pen minam vai le gam vai ah pen nasia takin ah ma a pangte ahi uh hi. In ah hih vai tawh kisai in ah i et tak ciangin ah lam khat panin ah a hoih ding tawh kibang a, ahi hang lam khat panin ah zong pen a hoih lo ding tawh kibang hi. I cih tak ciangin ah pen a hoihna lam khat ahi lo lo leh pen Mizo numeite in ah a nu le a pate a ngaih a, a it leh pen namdang pasal nei lo ding hi cihna hi a, Mizote in ah a minam uh a itna uh mangthang lo ding ci-a a itna uh hi zaw hi. In ah a diakdiakin ah bang pen hih Mizote zong pen bang ci ding a, leitung khantohna tawh kizui in ah namdang pasal khawng tawh omkhawm ziauziau ahih kei leh namdang pasal khawng tawh kiteng ziauziau cih pen om pianpian ahih manin ah Mizo kumpite in ah pen nasia takin ah khakna a neih sawm hi leh kilawm hi. In ah lam khat panin ah hoih in ah lam khat panin ah pen Mizo hi khin ahih manin ah phiat ding cih pen ahi thei lo le a haihuaipi khat tawh kibang kik zel hi. Ahi zongin ah a minam itna uh pen thupi mahmah hi. In ah hih danin i et tak ciangin ah ei Zomite hi leng pen bang danin ah i phun diam? Zomite hi leng pen bang danin ah online sungah pen bang lai teng yat peuhmah diam? Tu in ah Chin le Zomi cih zong pen pawlkhat in ah ei Zomi hi hang, Chin cih bang om lo hi ci leh pen tangtel sikna bangmah om. Pawlkhat in ah pen ei Chin hi hang, Chin zong hi, Zomi zong hi, a nin i min hi lel hi ci leh zong pen pawlkhat tangtel sikna mah bang ci dan hi in ah ei Zomite hi leh pen i sin khat niam lai hi leh kilawm hi. Tua hi a, Zomite zong pen Zomi mah i cih ding thupi a, minam dangte hong theihna Chin ahi phial zong a ei pen Zomi mah hi hang ci a, Zomi mah i kicih tangtang ding thupi a. In ah a diakdiak in ah ei Zomite bang pen nidang in ah i pu i pate hun lai in ah pen Chin cih bang om ngei lo in ah Zomi hi ziau a, a masa in ah pen i pu i pate in ah a gen uh tak ciangin ah Zo kihi in ah, tua sung panin ah pen ei i pai a tuamtuam mun tuamtuam a i tun tak ciangin ah i kisap dan tuamtuam om to a, tua khit tak ciangin ah ei unau khat pen midang sadang kisa ta in ah i om laitakin ah i pu i pate mah in ah thu khual in ah ei pen Zo hi hang, i vekpi in ah Zo hi hang, tua ahih manin ah Zomi kici ni ci a, Zomi a kigawm khawm ni ci a kigawm khawm hi a, tua pen Zomi kici hi. In ah hun hong paipai ciangin ah Mangkangte le Kawlte in ah Chinte ci dan a hong ciaptehna pak uh a, Chinte ci a i pu i pate in ah Bawm pua in ah Bawm phan uh ahih manin ah Chinte ci a a sapna uh pen sanggam pawlkhat in ah pen hih gamdang mite le leitung bup in ah Chin ci a hong thei ahih manin ah ei zong pen Chin minam kici ziau leng pen hamphatna hi zongin ah a tuamtuam pen om ding hi ci muhna tawh pawlkhat pen Chin hong ci uh hi. Tua panin ah Zomi le Chin pen tawmkhat kitheihsiam lohna om ahi hi. Tua hi a, i sanggam lamte zong pen Chin a kici hang pen Zomi mah hi, Zo mah hi. Tua hi a ei pen Chin kici ding hi lo hi. Amau pen Zomi hi a, Zomi panin ah Chin ah mi hong theihna Chin kici ni ci a pai teng hi a, Ahi zongin ah ei pen Zomi hi hang ci-in ah, i pu i pa hun lai pek pan a, ei identity a len to suak i hi a, i sanggamte zong pen Zomi mah hi. Amau pen themkhat hamphat nading ahih kei leh namdangte hong theihna cih teng tawh pen Chin ci-a a pom hi ziau lel a, a taktakin ah pen Zo mah hi, amau zong Zomi mah hi ci-a i theih ding thupi hi. In ah, bang hang hiam cih leh nidangin ah pen Zo tung Zo phei ci zong a tuamtuam om hi. Sanggam lamte bang pen Zo nak tam lua hi. In ah ei pau zong pen amau tampi tak thei in ah, amau pau ah zong pen ei Zomite pau zong tampi pai hi. Tua mah banga Mizote in ah zong pen ei pen Zomi hi hang ci-in ah Mizote in zong pen nakpi takin ah thupi sak mahmah uh hi. Tua ahih manin ah ei pen Zomi hi hang, Zomite Pasian in thupha hong pia hen. Tua banah bang gen lai ding hiam cih leh pen, Lasu khuapi a thupiang ahi, a dahhuai mahmah le a lipkhaphuai mahmah thupiang hi in ah, a Dec 24 ni in ah thupiang hi a, pasal mi li pen mawtaw khat ah hong pai in ah, sai khat ah mun khat ah hong khawl uh hi. In ah hih sai pen vanzuakna sai hi a, tua lai-ah mi thum paikhia in ah, mi khat ahih leh pen mawtaw sungah om hi. In ah hih a pai hih mi thum a paite in ah bang hi hiam cih leh pen inn sungah lut in ah, nupi khat hong kaikhia uh hi. In ah hih nupi ahih leh pen bang danin a kaikhia a, bang hangin a kaikhia hiam cih pen a thu le a la pen kigen nai lo hi. In ah hih a kaikhiatna uh a hang khat teitei bel om kha ding hi. Ahi zongin ah hihte pen damiahte, migilote hi le kilawm hi. Thau khawng zong pua uh hi. In ah hih mun santakah pen a hehpihhuai mahmah ka sak mahmahna ahih leh pen hih naupang pen a nu, hih naupang i nu hi le kilawm hi, tua a mat pen uh. In ah hih naupang pen a om ding dan zong pen thei lo in ah, hih bang dan in ah om in ah hehpihhuai mahmah hi. In ah hih bang dan a migilote in ah a nu a matsak tak ciangin ah a lungneu ding dan le a lungsim ah bang om zen tam ci-in ah ngaihsutsak leng pen i khitui bang luang zo phial hi. Tua hi a, hih migilote in bangci bawl ding cih zong pen hih numeinu kigen thei lo hi. In ah tua bek tawh lungkim lo in ah hih pasal khat bang pen tai phei in ah a sum bawm sung uh a sum om pen, sum pawlkhat zong pen laksakna nei lai hi. In ah thau pua uh ahih manin ah hihte pen migilo ahih kei leh tu laitakah a paw mahmah hi, Pyusawthi ahih kei leh galkapte ahih kei leh PDF te hi ding hi. Ahi zongin ah hih Sian gam pen mi kim phial in ah thau nei in ah amau ahih leh pen beng cih bang dan a tuamtuam, sum ngahna tampi om ahih manin ah mi kim in ah thau a nei zo uh ahi hi. Tua mah bangin ah damiah buluh cih zong pen a tam mahmah gam ahi hi. A lauhuai mahmah le a lipkhaphuai mahmah gam zong ahi hi. In ah Sian gam ah zong pen thau tawi tam cih takah a tamna mun ahi hi. In ah i Kawlgam sung pen hih dan i et tak ciangin ah hun pai dan pen hoih het lo in ah kithahna ahih kei leh hih bang dan a kimatna, thau muk ngat a mi matna, deih bangbang lak ziauziauna cih bang dan a tam mahmah laitak ahih manin ah i Kawlgam sung pen a dahhuai mahmah dinmun ahi hi. Tua hi a, ei Zomite pen Pasian um ahih manin ah a kuakua Zomite i khuakhua ahi zongin ah thau tawi a tuamtuamte in ah pilvang taka i gamtat ding nakpi takin ah thupi mahmah ding hi. Tun bang hi leh pen hih dante pawl pen amau ahih leh pen a tamzaw pen Sian gam lamte ahi zongin ah Kawlte ahi zongin ah pen a tamzaw Pasian thu um lo hi in ah, amau pen dawi bia hi in ah a ut bangbang un ah zong pen a gamta ziauziau thei ahi hi. Bek tham lo in ah Pasian um lo, Pasian thei lo ahih man un ah mi khawng zong pen a that ziauziau thei ahi hi. Tua ahih manin ah ei Zomite, Zogam lama omte hi ta leh, Khamtung a omte hi ta leh, Zangam lama omte hi ta leh, Zomite pen hih bang danin a gamta lo ding hi hang. Hih dana a gamta dingin ah ei Zomite kilawm lo hi hang. Ei Pasian tate hi a, Pasian umte hih manin ah hih bang dana mi mat ziauziauna cihte pen zang lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh hih a mat khit ciangin ah a cian lai a innkuanpihte, a lawm a naseppihte le hih tengah naupangnu, a tanunu pen i et tak ciangin a hehpih huai mahmah uh hi. Hihte i lungsim nat ding dan pen ngaihsut leng pen, ei dan ding tawh kituat leng pen, mi tanute ahih kei leh mi innkuan sung pen hih bang dana i mawk mat ziau a, hih dana i mawk hih ziau ding pen nakpi takin a dah huai mahmah hi hi. Tua ahih manin ah ei Zomite i omna ciat ah Pasian in hong kem hen la, hih bang dan haksatna, lauhuaina, kim le pam, sih theihna, lauhuaina pan ah Pasian in hong kem ngiat ta hen. Ina i Zogam Zomi sungah hih bang dan gongtatna hong piang kei ta hen. Hih dan a a hoih lo nasepna peuhmah pen Pasian in awi lo ding hi. Tua banah CDF Matupi in ah a galkapte a khuan ngen hi taleh, a khuan ngen lo hi taleh, a ciahte pen tu in ah sapkikna nei in ah March kha a date ni 20 ma teitei in ah amau i sakhan ciat ah a ciah kik a, a galkap nasepte uh a sepkik nadingin ah theihsakna a nei uh ahi hi. Ina hih Matupi te in ah, Matupi CDF te in ah a thusuahna uh ahih leh pen galkap khuan ngen a, khuan ngen lo hi taleh a ciah a, galkap hihna pan a paikhia khempeuh mah, a taikhia khempeuh mah, March kha a date 20 ni ma peuhmah in ah nong ciah kik nading uh kong theisak uh hi ci-in ah pulakna a nei uh ahi hi. Ina March kha 20 ma in ah nong tung kik kei uh a, CDF Matupi ah nong ki-ap kik kei uh leh pen na tung vua pen no i kamciamna bangin ah na hong kisem ding hi. No pen ciampel na hih manun ah dan hong kipia ding a, nakpi takin ah thu hong kibawl ding hi ci-in ah theihsakna a nei uh ahi hi. Ina mipi pawlkhatte in ah amau i laisuahna tungtawn in ah a comment nate uh khawng uh i et tak ciangin ah CDF Matupi in ah bang sem hiam, CDF Matupi te sep kician lam lo a, hihte pen kipawlna gina zong hi lopi ci-in ah pawlkhat in ah gen in ah kua ut peuhmah ding hiam, kua hong pai kik nawn peuhmah ding hiam ci-in ah zong pen comment zong tampi tak om ahi hi. Ina ahi zongin ah hih CDF Matupi te in ah a genna uh ahih leh pen a beisa hun ah pen ko pen galkapte do in ah Kawlgam suahtak nading ah nasem mapang ka hih manun ah CDF Matupi in ah zong pen nuntakna tampi pia in ah liam le bai zong pen tampi tak kituak hi ci hi. Ina a genna uh ahih leh pen khut tawng khe tawngte hi taleh, haksatna tuamtuam a tuak a nuntakna pia khempeuh mah pen a sang pen zahtakna tawh ka zahtak uh a, a sang pen pahtawina tawh ka pahtawi uh hi ci-in ah zong pen pulakkhiatna a nei lai uh ahi hi. Ina hih tawh kisai in ah i et tak ciangin ah hih minam dangte ci mai ni, PDF ahi zongin ah minam dangte hi leh pen galkap panin ah a khawlsate pen hong pai kik un la, hong sem kik un, hong ciah kik un, tua hi kei leh pen na tung vua a tung ding pen lauhuai ding hi ci-in ah thu kikhen ding hi ci-in ah kici giapgiap in ah warning khawng a kipia giapgiap uh ahi hi. Ahi zongin ah ei Zomite hamphatna ahih leh pen Zomi makaite, ZRA te zong a beisa in ah galkap taisimte zongin ah khuan ngen a pai kik nawn lote zongin ah sapkikna nei uh a, ahi zongin ah amaute in ah sapkikna vua pen nong ciah kik kei uh a, nong pai kik kei uh leh pen na tung vua pen thu hong kibawl ding hi cih bang peuhmah lo in ah pulak lo hi. Tua pen Zomite thupitna khat ahi hi. Ina bek tham lo in ah a beisa hun ah zong pen CDF KKG te in ah zong pen a galkapte sapkikna nei in ah a manlang in ah CDF KKG peuhmah pen a manlang in ah kemte zuan a nasep ngeite uh sem dingin ah no i mun le mual ciat ah hong pai un ci-in ah sapna nei in ah hong pai lo peuhmah pen na tung vua hong tung ding pen kigen thei lo hi, no a dingin ah pen lauhuai ding hi ci-in ah CDF KKG zong pen thu suahna a nei ngei ahi hi. Ina tunai hi ahih leh pen i Chin Pyine sungah pen galkap a taisimte hi taleh, a taisim lote hi taleh, galkap sapkikna ahi zongin ah galkap zotna ahi kei leh galkap matna cihte tampi om ahi hi. Ina tu laitakin ah Chin Pyine sungah pen bang danin ah galvai kivaihawm ding hiam cih pen a lunglut huai mahmah ahi hi. A beisa hun ah zong pen KIA te in ah zong pen ei Chin Pyine pen galphual dingin ah ngah theih nadingin ah hanciam dingin ah zong pulakna a nei uh ahi hi. Ina KIA te in a genna ahih leh pen hih Kali Kabaw hi taleh, Sakai gam teng pen lak nadingin ah Chin Pyine pen hoih mahmah hi. Chin Pyine pen tawlaite i phualpi hi leh amau pen a deih hi leh kilawm hi. Ina PDF khempeuh pen kigawmkhawm, a kigawmkhawm thei teng pen kigawmkhawm ding a, KIA ahi zongin ah, AA ahi zongin ah, CNA te zongin ah galkap a deuh peuhmah Chin Pyine sunga thautawi CB te tawh hi taleh pen kipawlkhawm dingin ah galdo khawm ding, a diakin ah Chin Pyine pen pammaih mahmah in ah lakkhiat dingin ah hoih mahmah hi ci-in ah zong pen pulakna a nei ahi hi. Ina Chin Pyine pen KIA galkapte in bang pen PDF thautawite a dingin ah pen phualpi dingin ah a deih uh ahi hi.